Vaatakka, mä olen näinud igasugust jama. Ma olen maksuametiga vaielnud, ma olen kohut käinud. Sellised äris tuleb iga päev ette asjad. Aga nüüd hiljuti, jah. Üks jama oli täiesti ootamatu. Ega seda lihtne muidugi öelda ei ole, aga... Tuleb välja, et nüüd ma olen siis pedofiil. Lihtsalt taustaks teile. Ma olen 15 aastat abielus olnud. Mul on kaks väga toredat last, ilus naine. Ja kõige selle juures siis nüüd pedofiil. Ma olen kiire inimene. Mul on oma suur firma. Ja ega seda üleliigset aega väga palju ei ole. Ma üritan oma elu ise teha võimalikult selliseks lihtsaks, konkreetseks. Mis tähendab seda, et mul on ka üks väga konkreetne interneti parool igasuguste asjade jaoks. Hea lühike, oma naise nimi. Aga no vaat, see maksis mulle nüüd muidugi kätte ka. Ma pean, ütleme, hobikorras sellist väikest blogimoodi asja. Tööalased asjad, väikesed sellised arvustused, väikesed analüüsid. Ja nüüd oligi. Jälle oli tükk aega pikk paus olnud, ma ei olnud vaadanud sinna. Ja... Nüüd läksin ja vaatasin ja tundub, et keegi on saanud sinna paroolile pihta. Mis tähendab seda, et kogu minu blogi oli kaetud ühtlaselt ilusate, toredate, rõvedate pornopiltidega. Kust nad sinna said, ma ei tea. Kellele nad head on, ausõna ei tea. Aga nii palju oli sellest siis kasu, et ühel hetkel oli mul politsei ukse taga ja... Väidetavalt olen ma nüüd siis rahvusvahelise pedofiilia grupi liige. Mul on rahvusvaheline firma. Mis tähendab seda, et kui see ühel hetkel kuskilt välja peaks lekkima, siis on... Saad aru, et ma ei julge isegi oma lastele enam lasteaeda järgi minna. Imelikult.